Сьогодні я можу сказати важливе слово для нашої оборони, для нашої держави, для нашої армії, спільного захисту і України, і всієї Європи. Це слово «танки». Я вітаю це рішення, яке ухвалила Польща, яке ухвалив Анджей, уряд Польщі. І думаю, пан президент повідомить усі деталі. Я дякую Литві, дякую тобі, Гітанасе, дякую тобі особисто за рішення передати Україні зенітні системи, які посилять захист нашої енергетичної системи, зокрема від атак іранських дронів. Я впевнений, що Гітана зараз також це озвучить. Україна вам, друзі, дуже вдячна. Я радий, що ми ухвалюємо саме такі рішення, саме у такому форматі Люблінського трикутника. Це, очевидно, реальними справами доводить, наскільки важливою є наша зустріч, якою важливою є співпраця між нашими державами, державами, реальними друзями і партнерами, і не тільки для східного флангу Європи, це важливо, але й для усієї нашої євроатлантичної коаліції держав. Звичайно, головну увагу сьогодні на переговорах ми приділили безпековим питанням. Я поінформував наших друзів щодо ситуації на передовій нашої держави, щодо приготувань Росії до нової ескалації на фронті. Ми знаємо, до чого готуватись, ми знаємо, до чого готується держава-терорист, ми будемо відповідати. Саме зараз робимо максимум, щоб будь-яка нова ескалація наблизила фінал держави-терорист. Детально обговорили постачання зброї для України та конкретні можливості обмежити потенціал російської агресії. Від імені усіх українців я дякую усім полякам, усім литовцям за готовність бути з нами разом до нашої перемоги. Ми забезпечимо все спільно, як брати, як союзники, як рівні серед інших у вільному світі. Я розказав, якого прогресу ми досягли у просуванні української формули миру. Все більше лідерів, все більше держав готові проявити своє лідерство в реалізації пунктів цієї формули. Вони реалістичні. Під час другої частини нашої зустрічі ми обговоримо, в яких напрямках Польща, Литва бачать своє лідерство, свої можливі зусилля в реалізації цієї формули. Відновлення усіх елементів безпеки, наша територіальна цілісність, повернення наших усіх українців, полонених, депортованих українців з російської неволі, також справедливе покарання для російських терористів. Все це може бути і все це буде забезпечено широкою міжнародною співпрацею. Таку співпрацю ми зараз щоденно і будуємо. Значну увагу ми приділили нашій подальшій інтеграції в рамках Європейського Союзу і НАТО. Готуємось до саміту України-ЄС, який має відбутись вже незабаром. Готуємось і до початку переговорів щодо членства України в ЄС, які мають відбутись, ми надіємось, вже цього року. Готуємось до нових кроків, які будуть все більше поєднувати український оборонний досвід, нашу міцність і силу своєї всієї євроатлантичної спільноти. Було би максимально ефективним і таким, що відповідає реальності та відповідає нашому оборонному потенціалу рішення держав-членів НАТО про започаткування механізму прискорення інтеграції України до Альянсу. Так, як це було у випадку Швеції і випадку колег з Фінляндії. Маємо повну підтримку наших польських, литовських друзів на шляху інтеграції і дуже розраховуємо на відчутний прогрес в цьому напрямку під час Вільнюського саміту вже цього року. Обговорили сьогодні також нашу співпрацю в захисті нашої енергетики. Це стосується української енергетичної інфраструктури, захист від російських ударів, відновлення об'єктів нашої енергетики, стратегічних питань нашої енергетичної взаємодії. За результатами переговорів є спільна декларація, в ній відображені ключові питання, ключові політичні, гуманітарні і інші висновки від сьогоднішньої зустрічі. Ще одне, я хочу окремо подякувати і тобі, Анджею, хочу окремо подякувати
тобі, Гітанасе, усім полякам, усім литовцям за підтримку наших людей, які сьогодні на вашій землі знайшли тимчасовий дім, знайшли прихисток від російської агресії. Український народ завжди буде це пам'ятати, що ви допомогли нам в такий непростий час. Не складний, а саме непростий час. Jaudinantis kiekvienas mūsų susitikimas čia Ukrainos žemėje. Ir prisimenu mūsų susitikimą, mūsų trijų susitikimą vasario 23 dieną, tai yra likus 14 valandų iki karo pradžios. Jau tuomet žinojome, kad teroristinė valstybė nenurims ir kad karas prasidės. Tačiau turbūt ir tada buvo sunku tikėtis, kad karas bus toks žiaurus, kad okupantas elgsis, na, tiesiog kaip laukinis, aš nebijau šito žodžio. Ir šiandien mes norime, kad šis karas greičiau pasibaigtų Ukrainos pergalę. Ir būtų aiškiai parodyta 21 amžiuje, kad nei Europoje, nei kitose pasaulio vietose tokie brutalūs karai negali būti vykdomi, arba jie baigėsi labai rimtomis pasekmėmis. Lietuva nuo pat pirmųjų savaičių stengiasi padėti viskuo, kuo tik tai gali. Pirmiausia, turbūt minėčiau karinę pagalbą. Dar likus keletui savaičių iki karo pradžios pateikėme stingerius. Po to teikėme viską, kas yra mūsų sandėliuose ir ką galėjome teikti. Ir štai šiandien atvykau, galėdamas pasakyti, kad portfelyje atsivežėme zenitinių pabūklų sistemas ir taip pat reikalinga amunicija, 14 tūkstančių vienetų, kuri padės jums toliau tęsiant jūsų laisvės kovą, kuri yra ir mūsų laisvės kova. Tikrai Lietuvoje mes galime nesutarti daugelių klausimų dėl ekonominės, dėl socialinės politikos, tačiau Ukrainos paramos klausimo visi lietuviai yra kaip vienas. Visos politinės partijos yra kaip viena. Parama Ukrainai turi būti maksimali ir pergalė turi būti pasiekta kaip galima greičiau. Ir todėl tikrai patikėkite, yra labai lengva mobilizuoti ir žmonių, ir savivaldybių, ir kitų institucijų iniciatyvą, pagaliau verslo organizacijų iniciatyvą, kuri yra nukreipta ne tik tai į karinės pagalbos teikimą, bet taip pat į humanitarinę pagalbą. Mes padedame atstatant jūsų pažeistą energetikos sistemą po Rusijos bombardavimo. Mes padedame aprūpinti jūsų žmonės ir institucijas generatoriais. Visiškai neseniai kreipiausi į Lietuvos savivaldybės, siekdamas mobilizuoti jų pastangas, pateikti elektros generatorius ir kitą reikalingą įrangą šaltajam metų sezonai. Visi kaip vienas atsiliepė ir visi stengiasi padaryti maksimumą. Taip pat labai svarbu pažymėti, kad humanitarinė pagalba teikiama ir tokiamis formomis kaip Ukrainos centras Lietuvoje. Iš tikrųjų, šis centras atvėrė savo duris 70 tūkstančių pabėgusių nuo karo baisumų žmonių. Ir iš jų žinome, kad 14 tūkstančių jau aktyviai lankėsi ir dalyvavo Ukrainos centro veikloje. Ir tikrai pirmųjų ponių, tai yra Dianos Nausėdienės ir Olenos Zelenskijos iniciatyva įkurtas centras šiandien turi labai daug visokiausių iniciatyvų, kurios apima ir švietimą, ir kultūrą. Ir patikėkite, nepaprastai malonu, kadangi aš pats nekartą lankiausi šiame centre, nepaprastai malonu bendrauti su stiprios valios Ukrainos žmonėmis, kurie tikrai puoselė didelę simpatiją Lietuvai, bet beveik visi iš jų sako, kad nori greičiau grįžti į tėvynę. Ir mes tikrai stengsime, kad jų tas buvimo laikas Lietuvoje neprailgtų, kad jie jaustųsi patogiai, gerai ir naudotųsi visomis galimybėmis, kurias teikia šitas centras. Jūs, Vladimirai, minėjai, kad labai svarbi politinė parama, kurią mūsų valstybės Lietuva ir Lenkija gali jums suteikti. Ir patikėkite, mūsų valstybės buvo turbūt vienos iš karščiausių rėmėjų jūsų siekio tapti šalimi kandidate į Europos Sąjungos narius ir perėjome tą kelerių mėnesių laikotarpį, neapibrieštumą laikotarpį, per kurį nebuvo iki galo aišku, kada bus padėtas galutinis taškas,
Tačiau kaip aš ir pačiam prisipažinau, viena iš laimingiausių mano dienų praėjusiais metais buvo ta, kuomet buvo paskelbta Europos vadovų tarybos, kad Ukraina gauna šalies kandidatės statusą. Dabar reikia eiti toliau. Reikia eiti toliau ir įtvirtinti šį pasiekimą. Ir žinau, kad jūsų šalis nepaprastai sudėtingomis karo sąlygomis. Įgyvendina visas rekomendacijas, sparčiai įgyvendina visas rekomendacijas, kurios yra reikalingos norint pradėti derybas dėl stojimo į Europos Sąjungą. Ir aš manau, kad mes jau netrukus turėsime galimybę svarstyti šį klausimą ir pasiektą pažangą Europos vadovų taryboje, neįlinėje Europos vadovų taryboje, kuri įvyks vasario 90 dienomis. Bent jau mano šalies atstovai stengiasi, kad klausimas dėl Ukrainos būtų įtrauktas į dienotvarkę ir mes galėtume konstatuoti, kokią pažangą Ukraina padarė. Ir labai tikiuosi, kad Švedijos pirmininkavimo laikotarpiu tikrai bus ir deklaruota aiški politinė valia ir padaryti konkretų žingsniai dėl greitesnės narystės Europos Sąjungoje derybų datos. Kita svarbi labai sritis ir čia turbūt vėlgi reikia paminėti, kad Lietuva nepaprastai didelės pastangas deda, kad Ukraina pagaliau pasinaudotų tuo principu, kuris buvo įtvirtintas dar 2008 metų Bukarešto viršūnių susitikime, NATO viršūnių susitikime, kuriame buvo pabrėžta, kad atviros durys visoms į NATO siekiančioms patekti valstybėms. Tačiau per 14 metų mes kol kas nelabai pasistumėjome šią linkmę, jeigu kalbėtume konkrečiai apie Ukrainą. Ir dėl to šiandien susitikimo metu mes kalbėjome apie tai, kokių saugumo garantijų galėtume suteikti artimiausiame viršūnių susitikime, tam, kad tikrai Ukraina jaustųsi saugiau, kad jie jaustųsi turinti NATO užnugarį ir kad mes galėtume kalbėti apie politinį Ukrainos ir NATO bendradarbiavimą. Šiandien mes turime pripažinti, kad kol kas karas vyksta, kol kas Ukrainos teritorinės vientisumas yra pažeistas ir todėl pirmiausia reikia atstatyti šį teritorinį vientisumą, tačiau narystės NATO klausimas negali būti išbrauktas iš dienotvarkės ir turime susitarti, kokiu būdu, kokiais algoritmais mes judėsime link šio galutinio tikslo. Taip kad, mėly mano draugai, Vladimirai, Andžejau, aš tikrai vertinu šį susitikimą kaip dar vieną labai aiškios simpatijos, tarpusavio simpatijos ir politinio pasirežimo bendradarbiauti deklaravimą, manifestą. Ir tikiuosi, kad šie mūsų Liublino trikampio susitikimai taps gera tradicija, kurioje mes ne tik apsikeisime informaciją, bet ir priimsime sprendimus, kurie labai svarbus jūsų pažangai integracijos į euroatlantinę erdvę ir Europos Sąjungą prasme. Ačiū. Przede wszystkim chcę bardzo podziękować obu panom prezydentom za kolejne spotkanie w formie Trójkąta Lubelskiego, który staje się już, można powiedzieć, naszą tradycją. A panu prezydentowi Wołodymirowi Zełenskiemu chciałem z całego serca podziękować za zaproszenie tutaj do Lwowa po to, byśmy mogli się spotkać. Spotykamy się po raz kolejny na Ukrainie we trzech. Tak jak spotkaliśmy się w grudniu 2021 roku w Hucie, w Karpatach, w okręgu Iwano-Frankowskim, tak jak wspomniał przed momentem pan prezydent Gitanas Nauseda, spotkaliśmy się dosłownie kilka godzin przed rosyjską agresją na Ukrainę w Kijowie, kiedy przybyliśmy wesprzeć pana prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, naszego przyjaciela, ale wesprzeć także cały naród ukraiński i Ukrainę w tej ogromnie trudnej sytuacji, w której wtedy zdawaliśmy sobie wszyscy sprawę. Tak jesteśmy tutaj na Ukrainie ponownie dzisiaj w Lwowie po to, żeby wspierać, po to, żeby naradzać się i po to, żeby
szukać możliwości dalszego wspierania Ukrainy, z jednej strony oferując tą pomoc, którą bezpośrednio sami jesteśmy w stanie zaoferować jako przywódcy państw, ale z drugiej strony także i oferując swoje wsparcie na arenie międzynarodowej w ramach tych forumów, w których współuczestniczymy, z których najważniejsze oczywiście Unia Europejska, do której należą oba nasze państwa, Polska i Litwa, a także i NATO, Sojusz Północnoatlantycki, w którym także oba nasze kraje są członkami. Proszę Państwa, ale rozmawialiśmy oczywiście również i o tym wsparciu bezpośrednim. Tak jak przed chwilą mówili Panowie Prezydenci, to już w tej chwili prawie rok historii tego nieustannego wsparcia materialnego, wsparcia zarówno materialnego, jeżeli chodzi o pomoc humanitarną, która jest niesiona Ukrainie i Ukraińcom, ale to także jest pomoc wojskowa, która płynie z naszych krajów, z Litwy, z Polski i z innych państw do Ukrainy, do jej obrońców, do tych, którzy dzisiaj walczą o to, by odeprzeć rosyjskiego okupanta, po to, by obronić swoje państwo, po to, by pokonać tą niczym nieusprawiedliwioną agresję, jakiej Rosja dzisiaj dopuszcza się wobec Ukrainy. Polska od samego początku realizowała tutaj bardzo aktywną rolę. To my byliśmy tym pierwszym państwem, które rzeczywiście udzieliło Ukrainie jak na tamten moment wręcz spektakularnej pomocy. Przypomnę, że przekazaliśmy 240 czołgów Ukrainie, że przekazaliśmy setki tysięcy, miliony sztuk amunicji, że przekazaliśmy karabinki Grot do dyspozycji armii ukraińskiej, że przekazaliśmy także i armatochaubice Krab, które odegrały ogromną rolę w obronie Ukrainy przed rosyjską agresją i że cały czas przekazujemy Ukrainie różne formy wsparcia, uzbrojenia, spektakularne wyrzutnie przeciwlotnicze Piorun do użycia przez indywidualnych żołnierzy, które tutaj wykazały się wielkimi możliwościami rzeczywiście odpierania rosyjskiej agresji. Rozumiemy, co to znaczy. My Polacy znamy doskonale rosyjską okupację. My Polacy, którzy przez 123 lata, między innymi przez rosyjskie zabory, nie mieliśmy własnego państwa. My Polacy, którzy byliśmy poddani rosyjskiej agresji kilkakrotnie, doskonale wiemy, co to znaczy rosyjski okupant. Wspieramy Ukrainę, wspieraliśmy, wspieramy i będziemy wspierali Ukrainę dalej. O tym dzisiaj rozmawialiśmy z panem prezydentem różnymi formami. Oczywiście wspieramy Ukrainę także i politycznie. Będziemy nadal, chcę to z całą mocą podkreślić, będziemy nadal przekazywali Ukrainie broń, także w ramach tego, jak postępuje dzisiaj ogromnie przyspieszona w ostatnim czasie modernizacja polskiej armii. Ta broń, która jest zastępowana przez nowoczesne uzbrojenie kupowane dla polskiej armii, będzie przekazywana na wsparcie Ukrainy. Podejmujemy w tej sprawie w tej chwili w Polsce kolejne decyzje. Będziemy wspierali Ukrainę także i cały czas politycznie. Proszę Państwa, rozmawialiśmy dzisiaj o tym politycznym wsparciu, rozmawialiśmy o tych działaniach, które razem z panem prezydentem Gitanasem Nausedą podejmujemy na siebie i w ramach Unii Europejskiej, gdzie walczymy o to, by Ukraina uzyskała status, pełnoprawny status członkowski w Unii Europejskiej. Pan prezydent Wołodymyr Zełenski podkreślał dzisiaj, że 7 warunków legislacyjnych pierwszych, jakie zostały postawione Ukrainie przez Komisję Europejską, zostało zrealizowanych. To wielka satysfakcja i bardzo poważny argument we wszystkich dyskusjach na forum Rady Europejskiej i innych forach europejskich o tym, czy Ukraina spełnia warunki do członkostwa w Unii Europejskiej, czy nie. Podkreślam tą niezwykłą determinację władz i społeczeństwa ukraińskiego w tym, aby do wspólnoty europejskiej przystąpić. To jednoznaczne pokazanie kierunku.
tą trudną sytuację, w której dzisiaj, ogromnie trudną, w której dzisiaj znajduje się Ukraina, wobec której jest w stanie realizować także i te swoje zobowiązania, które mają, które są zobowiązaniami w istocie wobec strony zachodniej, czyli wobec Unii Europejskiej. To jest niezwykle ważne. To pokazuje ogromną determinację władz i społeczeństwa do tego, by do wspólnoty europejskiej należeć. I z całą pewnością Ukraina na przyjęcie do tej wspólnoty zasługuje. Będziemy o to z panem prezydentem Gitanasem Nausedą i z naszymi kolegami, przywódcami naszych krajów, przedstawicielami pozostałych władz w naszych krajach z całą pewnością zabiegali. Przed chwilą rozmawiałem też o tym telefonicznie z panem premierem Mateuszem Morawieckim, dzieląc się z nim pierwszymi refleksjami, jeżeli chodzi o naszą rozmowę tutaj, którą dzisiaj prowadzimy tu we Lwowie. Ale proszę państwa, to także i kwestia wsparcia przez Sojusz Północnoatlantycki dla Ukrainy. Wsparcia z jednej strony tego, które przychodzi cały czas w formie pomocy militarnej, sprzętowej, infrastrukturalnej, wsparcia, o które cały czas apelujemy i którego dla Ukrainy potrzebne jest coraz więcej. Proszę państwa, to nie jest tak, że ta wojna się kończy. Wszystko wskazuje na to, że Rosja będzie tą wojnę kontynuować. Wszystko wskazuje na to, że będzie Rosja prowadziła działania systematyczne na wyniszczenie Ukrainy, na maltretowanie Ukrainy, na masakrowanie Ukrainy, na burzenie ukraińskich miast, na burzenie ukraińskich wsi, na niszczenie ukraińskiej infrastruktury. Okupant, napastnik musi zostać zatrzymany, żeby wojska ukraińskie, żeby ci ludzie, którzy dzisiaj z tak straszliwą ofiarnością, oddając bardzo często życie, walczą w obronie swojego kraju, mogli to robić w sposób odpowiedni, wydajny, skuteczny, potrzebują nowoczesnego uzbrojenia. To nowoczesne uzbrojenie Sojusz Północnoatlantycki musi Ukrainie przekazywać. Jesteśmy wdzięczni Stanom Zjednoczonym, panu prezydentowi Joe Bidenowi, amerykańskiemu kongresowi za decyzje, które tam są podejmowane o wsparciu dla Ukrainy, tym wsparciu militarnym i finansowym i sprzętowym. To jest niezwykle ważne. Stany Zjednoczone, wiadomo, jako największa na świecie potęga militarna, rzeczywiście oferują tutaj pomoc ogromną i wielkie podziękowania, ale chciałbym, żeby uczestniczyły w tym też inne państwa. Chciałbym, żeby to zrozumienie dla potrzeb obrony Ukrainy, dla konieczności odparcia tej agresji w Europie w XXI wieku. Szanowni państwo, w XXI wieku europejskie państwo, jakim jest Ukraina, niepodległe, suwerenne, jest w sposób brutalny atakowane po to, by odebrać ludziom wolność. Musi ta agresja zostać zatrzymana. To jest jedno z największych wyzwań, jakie stanęło na przestrzeni ostatnich dziesięcioleci dla całego wolnego świata. Sojusz Północnoatlantycki, wszystkie państwa sojuszu muszą tutaj Ukrainę wspierać. I ten nowoczesny sprzęt, jakim dysponują państwa NATO, jest dzisiaj Ukrainie ogromnie potrzebny. My jesteśmy sąsiadami Ukrainy, widzimy tą wojnę na własne oczy, my przyjmujemy u siebie w kraju miliony przybyszów z Ukrainy, którzy chronią się przed wojną. Wiemy, widzimy na ich twarzach, co to znaczy rosyjska agresja, co to znaczy rosyjskie okrucieństwo. Ukraina musi się obronić, nie obroni się bez naszego wsparcia. Dlatego jeszcze raz apelujemy o pomoc dla Ukrainy, o jej przekazywanie, o to, by ta pomoc szła i jeszcze raz podkreślamy, mówię to w imieniu polskich władz, że będziemy wszelkie takie działania pomocowe, które są kierowane na Ukrainę, wspierali. Wspieraliśmy je, wspieramy i będziemy je wspierali, bo wiemy, że Ukraina musi się obronić, że to jest gwarancja pokoju i bezpieczeństwa dla naszego kontynentu i dla naszych krajów. Panie prezydencie, jeszcze raz dziękujemy za zaproszenie. Dziękuję panom prezydentom za to bardzo ważne spotkanie. Prowadziliśmy dzisiaj tutaj i prowadzimy bardzo konkretne rozmowy. Oczywiście nie o wszystkim możemy tutaj mówić na konferencji prasowej, nie o wszystkich decyzjach strategicznych i planach, które razem snujemy i ścieżkach postępowania, które rysujemy, ale chciałbym, żebyście państwo wierzyli, że będziemy czynili wszystko, co w naszej mocy, żeby wspomóc Ukrainę w jej aspiracjach, a przede wszystkim, żeby wspomóc Ukrainę
w obronie jej wolności, suwerenności i niepodległości. Дякую. Шановні колеги, ваші запитання, будь ласка, Польська інформаційна агенція. Добрий, Ярослав Фіонко, Польська агенція прасова. Przepraszam, że nie wstaję, ale za mną są kamery, więc nie będę im psuł obrazu. Panowie prezydenci, niczego nie powiedzieliście na temat, który najbardziej interesuje dziennikarzy, czyli przekazanie Ukrainie czołgów Leopard 2. Pytanie do prezydenta Dudy. Jak wygląda sprawa budowania koalicji partnerów międzynarodowych na rzecz przekazania tych czołgów i do prezydenta Zełenskiego, na ile ten sprzęt mógłby zmienić sytuację na froncie? Widzimy przecież ciężkie walki, które trwają od jakiegoś czasu w Soledarze, w Bachmucie. Czy to pomogłoby Ukrainie w przesunięciu się ku zwycięstwu? Dziękuję. Szanowni Państwo, mogę na to tak odpowiedzieć, że po zapowiedziach, które mogliście Państwo usłyszeć tydzień temu z ust pana premiera Mateusza Morawieckiego dotyczącej tej kwestii, w ostatnim czasie rzeczywiście podjęliśmy decyzję o tym, że takie wsparcie dla Ukrainy ze strony polskiej nastąpi. Zostanie przekazana kompania czołgów Leopard w ramach budowania koalicji. Ponieważ jak Państwo wiecie, musi zostać spełniony także cały szereg wymogów formalnych, zgód i tak dalej, które są w tym celu potrzebne, ale przede wszystkim chcemy, żeby to była koalicja międzynarodowa i my do tej koalicji międzynarodowej podjęliśmy decyzję o włożeniu pakietu, pierwszego pakietu czołgowego kompanii czołgów Leopard, która mam nadzieję w szeregu z innymi kompaniami czołgów, także Leopard i innych, które zostaną tutaj przez inne państwa złożone, popłynie w niedługim czasie różnymi drogami na Ukrainę i będzie mogła wzmocnić obronę Ukrainy. Taka decyzja w Polsce już jest. My mówiliśmy o tematyku tanków i dійsно є дуже позитивні сигнали і дуже позитивні рішення. Ми очікуємо об'єднаного рішення. Одна держава леопардами нам не зможе допомогти, тому що ми боремося з тисячу танками, тисячами танків Російської Федерації. Зрозуміло, що наші люди, і вони все вже показали, нема про що говорити, вони міцніші навіть за російські танки. Але тим не менш, мені здається, що нашим партнерам треба жаліти наших людей, перш за все, бо це і є скарб, потенціал перемоги цієї війни, а не жаліти ту чи іншу кількість для передачі танків в нашу державу. Я думаю, так само і станеться. Бачу ще раз підкреслю позитивне рішення з боку польських колег. Обговорюємо з іншими державами, очікуємо. Не хочу говорити про конкретно називати держави, тому що я думаю, і сьогодні буде ще один важливий сигнал. Принаймні ми очікуємо позитивний від іншої держави щодо постачання нам сучасних танків західного зразку. Але все це велика об'єднана робота всіх держав, тому що ми воюємо за спільні цінності, тож потрібна спільна і допомога. Дякую. ТВ3, будь ласка, Литва. Good afternoon. Edmundas Jakilaitis, TV3 Lithuania. The question goes to Mr. President Zelensky. This summer, in July, Vilnius and Lithuania will hold the NATO Leaders Summit. So the question is, what do you expect from that summit? And the other part of the question is, how could Lithuania, Poland and other nations help more for Ukraine that this beautiful blue and yellow flag would rise over Donetsk, Luhansk and Sevastopol till this NATO summit in Vilnius? Thank you. Дуже дякую. Сьогодні також ми достатньо довго говорили з колегами саме про НАТО, про Альянс, про Європейський Союз. Що стосується Вільнюса, на сьогодні просто підтримки України від колег в НАТО і просто підтримки в виді, ще раз, риторики про відкриті двері недостатньо для України.
а саме недостатньо для мотивації нашої держави, а саме, якщо бути ще детальніше або конкретніше, недостатньо для мотивації наших воїнів. І тому для нас потрібні кроки вперед. Ми про це говорили з Аншем, про це говорили з Гітаносом. Рішення буде в Вільнюсі. Ми дуже очікуємо потужні кроки. Ми очікуємо на щось більше, ніж просто відкриті двері. Тому це і буде, мені здається, важливим сигналом. Ці речі, вони мотивують людей, наше суспільство, як кандидатство в ЄС. Як це впливає? Мотивує, що все це правда, що люди небайдужі, що нас не годують обіцянками, що дійсно нас бачать серед рівних, рівним. І тому кандидатство мотивувало відкриття діалогу про вступ до ЄС цього року. Бажано, важливо мотивувати, мотивує боротися, так само, як і кроки вперед на Вільнюському саміті. Нам потрібна допомога мотивувати разом всю нашу державу і спільно всі держави Альянсу. А що стосується другого вашого запитання, коли буде прапор над Донбасом, ну, і над Севастополем. Ну, дивіться, наша земля, вона завжди, все це наша земля. Я з вами згоден, що, знаєте, як в Херсоні, я не знаю, чи ви бачили такі кадри, які викликають сльози, щастя, радощі, коли був деокупований Херсон, як люди в землі, землі діставали в наші прапори, як вони їх ховали від окупанта. Я впевнений, що і на Донбасі, і в Криму всюди є такі прапори, бо всюди є наші люди, бо всюди є наша держава. Питання часу, так воно і є. Правда, мене трішки злякав Анджей, а може це був такий переклад, він сказав, що буде боротьба і ми повинні у 21-му сторіччі перемогти, то він мене трішки злякав, це дуже довго, все 21 сторіччя, не воювати. Тому я думаю, що ми будемо наближувати цей процес завдяки силам оборони нашої держави, мотивації, ще раз підкреслю, всіх наших партнерів і завдяки нашому народу. І останнє запитання, будь ласка, BBC Україна. Святослав Хоменко, BBC. У мене запитання, з вашого дозволу, про внутрішню політику України, зокрема, про українські паспорти. До Гітанас? До вас, пане президенте. Вчора ви своїм указом позбавили громадянства України 4 депутатів українського парламенту, зокрема, Віктора Медведчука. Минулого тижня ЗМІ писали про те, що так само українських паспортів позбавили майже півтора десятка священнослужителів УПЦ МП, ну, з посиланням на джерела, але ми всі розуміємо. І я, по-перше, хотів спитати про підстави таких рішень, через те, що той самий Медведчук у своїх інтерв'ю неодноразово заявляв, що в нього є тільки один паспорт український, ви його зробили апатридом, виходить. І, по-друге, у своєму вчорашньому зверненні ви сказали, що може, я не точно цитую, але служби працюють і далі буде. То я от хотів спитати, кому підготуватися і що далі буде? Ну, тобто я не прошу вас назвати конкретні прізвища, але це депутати будуть, чи там, не знаю, Пушилін, чи там, не знаю, може ще хто-небудь. Пушилін. Ну, вас це не стосується. І всіх інших патріотичних, дійсно, громадян нашої держави. Якщо можна, я не всі деталі, бо я не можу говорити всі деталі, відповідні деталі, якими забезпечує безпеку нашій державі Служба безпеки України. Дуже багато було слів про безпеку, але мені здається, що сьогодні це пріоритет щодо внутрішньої ситуації в нашій державі. Два списки, про які ви сказали, я думаю, що ви просто не про всі знаєте, і слава Богу, бо було б більше запитань. Але тим не менш,
є люди, які позбавлені громадянства згідно з нашого згідно українського законодавства або згідно законів відповідних, деталей відповідних згідно Конституції України. Частина цих людей позбавлена дійсно через те, що у них громадянство іншої держави. Я б сказав би максимальна більшість цих людей. А все інше – це деталі від Служби безпеки України. Що стосується, як буде далі, наше завдання, щоб всі люди, які мають громадянство сьогодні, подвійне, потрійне, є різні люди, включаючи громадянство Російської Федерації, які мають політичний або духовний вплив на нашу державу, щоб всі ці люди мали, обов'язково мали громадянство одне Російської Федерації, якщо вони його також мають. Я думаю, нехай з цим громадянством вони в відповідній державі і живуть. Мені здається, що це абсолютно справедливо. Дякую, на цьому прес-конференцію завершено. Все, що зміг, все сказав. Дякую, шановні колеги, на цьому завершу. Дякую.